Min het nom nei a thil eidoh teng le phatecha seipi ji ding ahi. Hinla khatvei kom le ngolhoi tah a musit thil a min thil eidoh kom um ji e. Hitabang dohna chu ito teng le mo lunghan lou ding. Nui hiva donbut ji ding hi ahi. Ngolhoi thudoh donbut dan phabep khat iga sei nom uve. Ka kholchilna khat hin train chunga ka touna ahin, kol khat hin, Christian ho hin ibola mu theilou Pathen nahou uvem eiti. Hiche phat na chun ken jong, sopi, namu theilou jouse chu aumlou ham, kati le thipbeh in aum e. Chuchun vacha ham git khat hi aga kija thei in. Chuchun ken jong, vacha ham hi naja am kati le, henge. Namu em tua hi kati, kamu poi. Um am kati le, um nge hi ding ham. Aum e ti chu iti nahet ham kati le, aham git kija chu lang ati tan ahi. Hiche jou a chun hui ahung nung kit in, asah lhanga thing ho chu amut ling in ahi. Tua hi hui hi anung in, ale hui hi um am um hih am kati le, um nge hi ding ham. Iti nahet ham um chu kati le, thing ho amut ling le le khu le, ahile aphai. Pathen jong chu tabang chu ahi. Imu theilou jouse hi aumlou hilou ahi. Imu theilou jong chu ina khanga ija a aum e ti ihet aum in. Teng le itahsa a ihet jong aum in. Natna ho jong hi itahsa a kihe ahin. Natna chu ikhut na kichoi kivetsah theilou ahi, itahsa a kihe. Asat jong hi itahsa a kihe ahin, kimu theilou ahi. Amavang itahsa a kihe ahi, katipeh tan ahi. Pathen thusei a kavah lena mun khat ma kina hin, pasal khat kilekha kithepsah tah, science kithepsah tah khat aum in. Ahile, atou khom uvin, mi ho lah chun ahoulim in. Mihem hi Pathen in asem ahipoi, jonga kona hung kijildoh ahi, atin, phatechan ahoulim in, lunglut tah in ahoulim. Ahile kei jong chun kaga gal jai. Chuphat chun hiche atou khom nau chun kache in, chomcha khat kangai in, hiche jou chun ken thil khat kasei thei dem kati le, hiche pa chun, lekha kithepsah pa chun, mihem jonga kona kijil ahi ti pa chun, sei tang, sei tang, atin, ahile ken jong, ahile apha e, mihem hi Pathen sem ahipon, jonga kona hung kijildoh ahi nati e. Hiche chu natahsan ahi. Kipa um e. Ahile tua kona hi nang hi kamu naja na hi, hoilai a mu jong le chun, jongson kati ding ahi kati le, amai ahung san tan ahi. Phat chun, ibola nalunghan ham? Nang thusei mama kasei hilou ham? Kasopi, mo a nangin Pathen taitomna dinga, mihem hi jonga kona kijil ahi ti a nanop nop nasei hin, nang jong nanop lou ahi. Jongson hi ding chu nanop lou ahi. Kei hi Pathen in eisem ahi, Pathen cha kahi. Neimu muna a Pathen sem, ahilouleh Pathen cha neitin, kalunghang lou ding ahi, kakipah ding ahi, katipeh in ahi. Khosung khat a hin gollhang khat, niseh patep ma jukham a kholai lunga kisen sen jeng, mi chou chou jeng, akisen teng chule koi kahi nahet nom am, ati ji ahi. Ahile, tehsepu khat hin nikhat chu akhoh behseh jeng in akisen sen phat na chun, agapotdoh tan, akoma chun agachen, ahung kisen kit in, jukham pa chu, koi kahi nahet nom am, ahin ti kit tan. Ahile hiche tehsepu chun ahin donbut tan. Nang nakihet lou vangin keihon nang hi koi nahi ham kahe behseh jeng uve, ngaiyin. Nang hi Khupsei chapa ani channa, Paokhotinthang, nu le pa thusei ngailou, mi thase, niseh a jukham a kisen sen jeng pa chu nahi, atipeh tan ahi. Mun khat a kakalson na hin pasal khat kichehsah tah khat hi aumin, mi ija sep lou, thusei lasa ho jong chu ija sep lou khat aumin. Ahile ama chun hiti hin dohna ahin sem tan. Pathen in ima jouse asem thei natiuvin, ahile adop jou lou thil asem thei dem, ati tan ahi. Thang akam hi ahi. Asem thei ati taleng, Pathen chu ahatmona lom lom e ati ding. Asem thei poi tileng, ima jouse sem thei pan iti chu sem thei lou ham ati ding hi ahi. Hiche phat na chun ken jong tin kaseipeh in, sopi phatechan ngai o, hin donbut inge kati. Pathen in ngolhoi thil asem ngaipoi. Chule Pathen hi ama le ama akikal ngaipoi katipeh in. Phat khat lai chun police ho hin eimi ho phachompi chu ana man uvin, hiche ho lah a chu numei chapang ho jong pang ahi ahi. Kei jong kakholse in kahung lhun phat na chun gangchel in athu kahet phat chun police station a kagache in. Ahile, police sap pa chun, musit thim tah chun eihin houvin, nang koi nahim? Ipi natong nahim eitin, ken jong, kei hi pastor kahi, kati tan kamin kaseipeh in ahi. Ahile hiche phat na chun police sap pa chun, musit thim tah chun pastor nahile pastor na kitoh tengin ipi dinga police station a nahung ham, eitipeh tan ahi. Ahile ken jong hiche phat na chun, phaten ngai o sap in seipeh inge kati. Kei pastor kahi hi, thing le go ho dinga pastor kahi ahipon, mihem ho dinga pastor kahi. Namimat ho chu kajat mi, kanam mi ahin, amaho dinga chu kei hi pastor kahi. Namat ho chu abon uva themmo naneilou ahin, hijeh chun neihin lhapeh in tia kahung sei ahi, katipeh tan ahi.